pagi Ibu, selamat datang di Apotek Uniska. Perkenalkan, nama saya Febriani Astrianti Putri, apoteker yang bertugas pada hari ini. Ada yang bisa saya bantu, Bu? Selamat pagi, Bu. Saya mau membeli obat batuk dan pilek, Bu. Apakah obatnya untuk Ibu sendiri sebelumnya? Iya, betul, untuk saya sendiri. Sudah berapa lama gejala yang Ibu udah rasain? Gejalanya kurang lebih 3-4 hari ini sih. Baik, apakah ada gejala lain yang Ibu rasakan selain batuk dan pilek? Ada, Bu. Saya sering merasa pusing, sakit kepala, dan susah tidur karena hidung tersumbat. Baik, apakah Ibu sudah pernah melakukan pengobatan lain sebelumnya? Belum ada, Bu. Tapi saya biasanya menggunakan inhaler saat hidung saya tersumbat. Apakah Ibu memiliki riwayat penyakit? Tidak ada. Jika alergi obat, apakah Ibu punya? Untuk alergi obat tidak ada. Tetapi saya sering merasa gatal saat terkena udara dingin. Baik, mohon maaf sebelumnya kalau saya boleh tahu usia Ibu berapa? Usia saya 23 tahun, Bu. Sebelumnya atas nama siapa Ibu? Atas nama Nadia. Baik. Baik, akan saya siapkan obatnya. Silahkan tunggu dan duduk di kursi tunggu. Terima kasih. Ya, baik, terima kasih. A few moments later. Pasien atas nama Ibu Nadia. Iya, saya, Bu. Baik, mohon maaf telah menunggu. Di sini saya merekomendasikan Flucadex. Apakah Ibu pernah menggunakan obat ini sebelumnya? Belum pernah, Bu. Oke, baik. Di sini saya akan jelaskan cara penggunaan obatnya ya. Obat ini diminumnya 3 kali sehari setelah makan. Dianjurkan tidak berkendara karena obat ini menyebabkan rasa ngantuk. Apabila gejalanya 2-3 hari belum membaik, segera hubungi dokter atau pelayanan kesehatan terdekat ya Bu. Apakah di sini sudah jelas? Sudah jelas, Bu. Baik, mohon maaf sebelumnya Ibu, apakah bisa diulang kembali penjelasan obat yang telah saya berikan tadi? Bisa, Bu. Saya diberikan obat Flucadex. Diminum 3 kali sehari setelah makan dan setelah mengonsumsi obat disarankan untuk tidak berkendara dikarenakan obat ini menyebabkan rasa ngantuk. Oke, baik. Terima